Czasem ciężko uwierzyć, jak trudną historię może skrywać tak piękne miejsce. Dzisiaj to osiedle jest oazą spokoju, gdzie mieszkańcy mogą łapać oddech od zgiełku Berlina. Ale przez 40 lat w tych samych budynkach mieścił się największy dom dziecka w Europie – Kinderheim Makarenko w Königscheide. Na początku lat 50. rozpoczęto budowę 13 budynków, w tym oddziału niemowlęcego, ambulatorium, 4 dużych domów mieszkalnych oraz szkoły, która wygląda niczym teatr. Był to drugi najważniejszy projekt budowlany młodej NRD, zaraz po Karl Marx Allee. Budynki zostały zaprojektowane w stylu socrealistycznym, a na każdym z nich znajdują się sgraffito przedstawiające scenki z życia dzieci. Do ich wykonania zatrudniono czołowych niemieckich malarzy i artystów. 3 budynki posiadają również witraże, które do dzisiaj zdobią okna mieszkań. Zwieńczeniem głównej alei jest budynek, przed którego portalem z kolumnami stoją figury dzieci. Nawet w nim są teraz mieszkania, a po jego drugiej stronie dobudowano balkony i tarasy. Przez pierwsze lata funkcjonowania domu dziecka trafiały tu sieroty wojenne, ale później zaczęły pojawiać się dzieci, które miały rodziców i nie do końca rozumiały, czemu znalazły się w tym miejscu. Rodzice niektórych z nich uciekali na zachód, po czym okazywało się, że nie mogą już po nie wrócić. W domu dziecka zaczęły pojawiać się również dzieci dyplomatów i intelektualistów, którzy liczyli na to, że w tym miejscu wychowa się je w duchu socjalizmu. Anton Siemionowicz Makarenko to radziecki pedagog oraz twórca wychowania komunistycznego dzieci. To na jego cześć nazwano placówkę po 1968 roku. W jednym momencie kompleks mógł pomieścić 600 dzieci i przez 4 dekady był zawsze zapełniony. 6:15 pobudka, ustawianie się według wzrostu i meldowanie się. Zaraz potem poranny trening, gimnastyka lub bieg terenowy, bez względu na to, czy padał deszcz, grad czy śnieg. Po porannym treningu mycie, sprzątanie szafek, ścielenie łóżek. Następnie ponownie ustawianie się na korytarzu, milczący marsz gęsiego na śniadanie. I niech tylko padnie słowo po drodze. Czekały wtedy ćwiczenia milczenia w marszu. Od bramy do szkoły i z powrotem. Ciągle tam i z powrotem. Tak opisuje codzienność w domu dziecka pisarz Klaus Kordon w swojej autobiograficznej powieści Krokodyl na karku. Ale ile ludzi, tyle historii. Dzieci, które straciły rodziców na wojnie, traktowały dom dziecka jak drugą szansę i były zadowolone, o ile można być zadowolonym w takiej sytuacji. Dzieci, które miały rodziców, a zostały tam oddane, miały zupełnie inne odczucia. Do dziś byli wychowankowie domu dziecka przyjeżdżają na osiedle w Boże Narodzenie i obchodzą wspólnie rytuał świąteczny z dzieciństwa. Spacerują o zmierzchu na teren boiska sportowego, gdzie jak kiedyś czeka udekorowana choinka. Dom dziecka działał tu nieprzerwanie do 1998 roku. Część dokumentacji dzieci została zniszczona po upadku muru lub zaginęła w chaosie likwidacji instytucji, przez co do dzisiaj powracają tutaj byli wychowankowie, chcący odkryć swoją przeszłość. Pomaga im w tym fundacja działająca na osiedlu, która prowadzi również stowarzyszenie i miejsce pamięci. W 2016 roku prywatny inwestor zakończył remont kompleksu. W budynkach po starym domu dziecka pojawiły się duże mieszkania, do każdego z nich dobudowano balkon lub taras. Mieszkania tu można tylko wynajmować, co nie jest dziwne w Niemczech. Mieszka tu wiele rodzin z dziećmi i ludzi ceniących sobie ciszę i spokój, ale też ceniących sobie konkurencyjne ceny czynszu w porównaniu do reszty dzielnic Berlina. Kompleks jest otwarty i można tutaj przyjechać na spacer lub piknik, co serdecznie polecam.